Federice! Dai, forza! Dai, attenti dietro! Dai, Rice! Nico. Ocio, scapa, Nico. Su, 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 su. No, ste robe! Benedite! Bene a muro! Bene, bene, dai! Benedite! Dai, ragazzi, dai! Bravo, Nico! Alice. Attenzione, ragazzi. Dai, Alice. Dai, muro! Morbida, morbida, Nico. Silenzio primaria 2. Pallegia dietro, ragazzi, non saltiamo. Bella palla. Subito! Dai, muro! Primo tempo! Bene, Rice. Sul 21, sul 21, su. Vabè, go fato la terza dopo, parché... Ciao. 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 Dai, Dado, dai, Dado! Dai, Ricci! Bravo, bravo! Forte, forte!